menghargai siapapun sama menghargai Rasul, karena makhluk adalah hakikatnya nurnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Urang bahari bepender dan bedalil, nyawa jangan menyakiti jasad karena Nabi Adam yang akan tersakiti. Nyawa jangan menyakiti hati karena Nabi Muhammad yang akan tersakiti. Nyawa bahagiakan jasad orang, Nabi Adam yang senang. Nyawa bahagiakan hati orang, Rasulullah yang nyawa senangi. Nah, kalau Rasulullah nang kita senangi, Allah nara. Ini ta'adub, ini akhlak, ini adab yang kita bawa ke sana kemari. Justru itu tidak sempurna iman seseorang kecuali dia senang memberikan sesuatu kepada orang lain, seperti bila sesuatu itu didapatnya, inya pun senang. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa asu'ila ala ma nawabihi syekhuna al-Fatihah. As-salatu walallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif wa talabuka min ghairihi, dan bila kita meminta lawan makhluk bantuan dan pertolongan, kada ingat sewaktu meminta tadi nang lawan makhluk tadi, hati kita lupa, lalu terbiasa melahirkan seperti bergantung hidup lawan makhluk, gara-gara lupa, bukan gara-gara mengiktikadkan makhluk ini yang kawa menolongi. Kada iktikad tetap Allah nya nang memberi, dan hanya Allah nang memberi. Cuma iktikad itu kada dipraktekkan dengan bukti pergaulan ninya sehari-hari lawan bini lawan laki, lawan anak di rumah, sering meminta tolong kepada mereka dalam bentuk apapun, minta ulahakan kopi, minta tolongi ini, minta tolongi itu, tanpa menyadari yang kadingat bahwa semua tergantung Allah. Semua itu tergantung Allah. Bila Allah mengabulkan, jadi. Bila Allah kada mengabulkan, kada jadi. Mau orang itu sehat ataupun garing, kedingatnya itu. Ada kita ini mbak melihat orang pina anum sehat, kita minta tolong pasti kabul. Memandang sehatnya, memandang anumnya, kadada terpikir sedikit jua pun anu minta tolong lawan anak ni mun Tuhan mengabulkan jadi, mun kada terpikir nang terpikir malah bila inya kada mau, kenapa nyawa kada mau, kau aja toh nyawa turun pangstumat, seperti itu. Seakan-akan terbanyak sudah ketergantungan kita lawan keadaan makhluk, kada mahadangi dan kada menunggui lagi lawan
Allah. Nah, meminta kita seperti itu bi anta wajjahta ila ba'din nas. Misalnya kita mendatangi berhadapan lawan sebagian manusia, litatluba minhu syai'an, agar kita minta bantuan lawan inya sesuatu, min a'radid dunya, daripada mata benda dunia. Apakah saya minta ulahkan banyu lawan bini, ghafilan fi halit talabi an maulak, dan waktu meminta tadi kita ini keingat bahwa semua tergantung Tuhan, malah sepertinya tergantung makhluk. Dengan bukti kita itu bila inya kada kawakah atau kada maukah menyangit, inya tupang nang kita bahas bulat fokus kada terpikir inya ini tergantung Allah Ta'ala. Bila Allah menggerakkan, jadi bila kada terpikir itu, biar orang sekerek mun Tuhan indah kada maunya, biar orangnya pinaloyo mun Tuhan hendak menolonginya kada terpikir itu. Nah, itu kenapa jadi hati kita kayak itu, liwujudi bu'dika anhu, karena kita terbiasa jauh lawan Allah, karena kita kada tapi memaraki lawan Allah. Harusnya imbah belajar sifat 20 kita itu mencoba bahwa seperti munjun misalnya tantaran sudah besampuk buku, ya Allah, melon tahan 5 kilo, kawat papuyo, umpan barian guru, ya Allah, utak kita ini karena terbiasa dapat naik itu, terbiasa kadeda di pikiran kita adang dulu, ini biar kayak ini, biar kayak ini. Nah, tantaran sudah cukup anunya, nelonnya, kawatnya, umpannya, mau unjunnya di padang bopoyo, hadang dulu, ada nanti hadangi lagi. Membiasakan ada yang dihadangi itu kada terbiasa kita, malah seakan-akan pasti. Nah, itu seakan-akan pasti. Maka waktu kada dapat tekajut, bingung dan tekajut. Di mana tekajut lawan bingung? Inya mahayal dapat sudah. Lalu pas kada dapat lalu takipik hati tadi. Nah, ada orang yang biasa mencoba hadang dulu. Ini ada yang dihadangi, yaitu menghadangi Allah. Bila Allah memberi hari ini rezeki, dapatnya popoyo. Bila Allah kada memberi, nah unda belajar memahami lawan mengerti. Jadi munjunai dapat syukur, kada dapat kada tekipik. Kenapa? Sudah siap. Nah, cuma kebiasaan kita nang bungul bin tambok, ya kan? Selalu sepertinya, wah udah pasti terbayang seakan-akan, oh sudah pasti. Nah, jadi ada istilah hilang khauf. Harusnya amalan khauf dan raja tetap 50%. Caranya supaya tetap kada banyak persennya. Caranya ialah menghadani Tuhan. Nah, Tuhan tadi 50-50, boleh memberi, boleh kada. Nah, lalu datarai rumbai keliangan, kada mau pere keliangan. Nah, tapi bila meitihi tantaran, nyala mitihi nelon, mitihi kawat, mitihi umpan, mitihi sumurnya nang bilang kecunglahan dah popuyunya tuh persen harapan bisa 80. Nah,
ini lalu keliangan tuh hingga sangkut di pohon rumbia anu pere terus nih jurang bahari apa sama akan haub dan rajamu cara mengamalakannya kayak apa hadangi Tuhan nang dihadangi jangan melihati tantaran jangan melihati nelon jangan melihati kawat nang dihadangi ini Tuhan lalu datar jadi Tuhan ini memberi boleh kada memberi boleh terserah si dinai orang kawin bisa betianan orang kawin bisa juga kada betianan kada tekipik ya memang kayak itu Tuhan itu Tuhan memang kayak itu kada ada istilah kawin pasti betianan kada juga yalah kawin kada mungkin kada betianan kada juga bisa aja kawin betianan kawin kada sintianan bisa jadi kada ada bab tekipik nah cuma boleh mengharap betianan ya kan tapi kada ada persennya benaik kenapa boleh memberi boleh kada dua-duanya bagus nah itu kada ingat kita kenapa sebab kada ingat karena kita memang membiasakan jauh lawan Tuhan membiasakan lalu tak biasa idlau kunta qariban minhu jikalau engkau merasa nang bujur-bujur parak dan nang ikam perluakan itu adalah Allah nang bujur-bujur parak dan nang ikam perlukan itu adalah Allah lakana ghairuhu ba'idan niscaya ikam kawat menganggap nang lain itu jauh dan kada harus diperluakan dua kata nih kalau menganggap Tuhan itu parak dan yang memang diperlukan kita kawat menganggap nang lain itu jauh dan kada harus diperluakan Allah parak dalam artian berhubung Allah parak dalam artian yang mengolah hasil dari yang kita kehendaki hanya Allah itu arti parak berhubung ya kan arti parak itu berhubung nah ini kertas ini tangan lading misal ulun gaya takan paket kalau kertas nih gaya tinggalam sudah lading nih di kertas lading ini pagat hubungan lawan kertas arti pagat kenapa nang maolah pagatnya kertas ini lain lading itu artinya pagat hubungan nah lantaran lading tadi kada maolah lawan pagat maka lading tadi jauh dari kertas ya pagat hubungan adapun Allah lawan pagat parak apa artinya parak Allah berhubungan dengan pagat arti berhubungan dengan pagat nang maolah pagat ni Allah maka Allah lebih dekat dari lading Allah tuh nah lebih dekat dari lading kalimat lebih maksudnya Allah nang parak lading jauh artinya Allah nang parak Allah nang berhubungan lading kada artinya berhubungan Allah nang maulah pagat bukan lading ini ladingnya tinggalam di daging lading ini nah tinggalam di daging kayak apa antara lading non daging itu paraknya parak mana kalah mun dua urat nadi masih betatai mun dua urat nadi masih betatai ini lading tinggalam makan di daging tinggalam hendak bercontoh nang lain asa kada bagus anu otak mesum nih sama jadi anu pahaman tuh lakas kayak itu lakas tinggalam lading nih tinggalam lain lading nang mau olah pagat berarti jauh Allah nang mau olah pagat lalu Quran nahnu aqrab
kami yang dekat, nang lain jauh. Nah, kalau memang hanya Allah nang maulah pagat, hanya Allah nang maulah pagatnya daging, kita perlu siapa? Kalau memang benar engkau menganggap Allah dekat, dan kau memang menganggap perlunya hanya lawan Allah, niscaya kau akan menyadari bahwa lading jauh dengan ada hubungan, dan tidak harus kau perlu dengan yang lain. Tetapi nah ini karena Allah menyuruh, bukan karena kita berpikir. Kada kita berpikir lading ni mau olah pagat, kada memang kita berpikirnya lading kada mau olah pagat. Kada berpikir lading nang mau olah pagat, malah kita berpikir bukan lading nang mau olah pagat. Namun karena Allah yang menyuruh, menghargai akan ulahannya yang berbentuk lading, pakai dan hukum adat pagatnya daging dengan sebab lading, maka menghargai lading karena disuruh Allah, bukan karena menganggap lading ini mola pagat. Itu kada ada di hati kita, kada ada, karena kita yakin bukan lading nang mola pagat, dan kita sudah menganggap lading ini pagat hubungan jauh. Cuma kenapa jadi mengikuti mun kada berguna juga, mun kada berfungsi juga, imtithalan lil amri faqat, karena yang nyuruh pakai lading Tuhan, karena nang meolah lading Tuhan, dan di situ Tuhan letakkan kelebihan Tuhan. Lading sebagai artis yang memerankan si lading hanya Allah nang kawa menatak daging, yang memerankan Allah kawa menatak tuh kita melihat menonton di mana Allah kawa menatak daging di lading. Hargai ya Allah, kaset unda, CD unda, putar, ambil lagi. Nah, dan disuruh bahkan kada sah menyembelih sapi lawan sembilu, ya kalah, dan kada sah nyembelih sapi lawan tangan. Mun ada kajian misalnya lawan tangan aja sini buruh terbulangkir darah sapi, salah kada, bukan karena masalah pagat dan kadanya. Pagat bulu sapinya matinya normal dan dagingnya sehat, karena memang pagat anunya pernapasan lawan manu makanannya nih. Namun kenapa kada sah? Kada maasi. Itu aja hukum jadi kada sah, kada maasi. Kalau bicara pagat alasannya pagat lawan sembilu, ya lah. Kalau bicara pagat aja amun ahlinya menggayat bulu sapi pagat. Kalau bicara pagat, kenapa jadi sapi itu disembelih lawan lain pada besi, kada boleh dimakan? Kada masih. Nah, paham nggak? Jelas kah? Nah jadi, lau kunta qariban minhu, kalau kau menganggap yang bujur dekat itu Allah. Paham kalau kalimat dekat tadi sudah? Dan yang kita perlukan adalah Allah, lakana ghairuhu ba'idan anka, pasti yang lain kita anggap jauh. Apa tadi artinya? Pagat hubungan. Kalau pagat hubungan kada perlu kita lawan lading. Terus kenapa jadi memakai lading? Nah ini masalah. Disuruh Allah telah menjadikan sesuatu dan memberikan kehormatan kepada sesuatu itu. Allah telah menjadikan sesuatu dan memberikan penghargaan, kemuliaan, kebesaran kepada sesuatu. Apa bentuk penghargaan Allah? Diizinkan Tuhan sesuatu itu memerankan kisah Tuhan,
dalam bentuk yang terbatas. Justru itu berbeda-beda. Obat menyembuhkan, ya kan? Lading memagat, api menghanguskan. Ini makhluk yang memang dapat kemuliaan dari Allah sebagai artis, sebagai makhluk, sebagai hamba yang diberi Tuhan kemuliaan dirinya, yaitu memerankan. Memerankan, bukan inya Allah Ta'ala, bukan inya nang kawam memagat, tapi memerankan, mengesahkan. Nang kawam memagat Allah, nang kawam menyucul rumah Allah. Siapa nang memerankan? Api. Siapa nang memerankan? Lading. Ya kah? Oleh karena itu Allah seperti itu gaya sidin dalam mendekati kepada kita, dalam mendekati kepada kita. Tanpa tangan Allah kuasa nyuapi kita, tapi inilah cara Tuhan. Ulah tangan, di tangan sini Allah lalu menggerakkan. Nah, paham nggak? Nah, nyala. Allah mengizinkan tangan untuk memerankan sekaligus mengesahkan. Huwallazi yut'imuni. Nang menyuapi itu Allah. Amun pian makan begini langsung nasi itu masuk ke muntung, kada mayu akalnya pian mikir akan. Kada mayu akalnya. Tuhan mendekati dengan bahasa Tuhan, tapi menggiring bahasa makhluk. Masya Allah. Lalu nyaman naik memahami, lalu nyaman naik menerima. Nah, jadi walau kunta musyahidan nikurbihi minka, jikalau engkau memandang Tuhan tu nang bujur parak. Paham nggak tadi arti parak? Nang berhubungan tu Tuhan. Ketika kita bergerak, ketika kita berduduk, nang melayani bujur tu Tuhan. Bujuran nang melayani itu Tuhan, itu nang arti parak. Nah, maulah garak, maulah diam, maulah berdiri, maulah berduduk, itu arti parak. Kalau kau memandang yang bujur parak itu adalah Allah, laktafaita bih, kau sudah merasa cukup dengan layanan Allah. Ansairi khalqih, kau meninggalkan yang lain. Kada perlu lawan yang lain. Itu dulu. Ya kah? Ya kah? Paham kada dulu tak? Ya lah. Tangan kita ini nak bergerak karena Allah nak menggerakkan. Jadi perlunya kita berarti lawan Allah. Nang bujur-bujur berhubungan lawan tangan siapa? Allah. Nang dekat dan melayani kita Allah. Lakin wujudul bu'di qada 'alaika bisyu'uri bil ghairi. Tetapi karena merasa jauh, kada melihat hubungan Allah lawan garak, kada merasa, kada ingat, kada sadar nang berhubungan lawan garak ni nala nang jadi garak ni Allah nang berhubungan, lalu ada rasa jauh lawan Allah. Nah, itu artinya itu qadha melazimkan 'alaika bisyu'ur, atas engkau lalu timbul rasa bil ghair. Parasa kita, kawan kita nih nang parak. Nah, parasa. Lalu bila tercabur, kita minta tolong nang parak. Padahal nang parak nih jauh. Sebujurnya artinya jauh, inya kada kawan nulung, inya kada kawan mengolah tulungan. Cuma karena merasa jahil kita, kada paham, kada ngerti sifat 20, lalu itu tadi Pak, Tuhan tuh mau dijauh rasa kita. Nah, nang parak tuh kawan. Lalu hatta tawajjahta ilaihi,
Itu sebabnya lalu kita bahadap bepandir minta tolong lawan nya. Wa talabta minhu, lalu betatagih lawan si makhluk tadi. Jadi fattalabu kulluhu minal muridin ma'lulun sawa'un kana muta'alliqan bil haqqi awil khalqi. Semua permintaan yang disebut di atas dari awal sampai akhir ini dari orang yang ingin menuju Allah ma'lulun, itu ada salah, sama ada berhubungan dengan Allah atau dengan makhluk. Nah, jadi yang kita perlu bicarakan hari ini adalah masalah pergaulan kita sehari-hari supaya jangan tersalah, syirik jangan, dan adab adab jangan. Nah, minta kalau syirik ulun yakin kada, ulun yakin kada. Pian waktu minta tolong lawan bini pian tu kada ada menuhanakan bini pian, kada ada. Ulun yakin subungul-bungul pian kada ada menuhanakan bini pian. Ini paling bungul manusia yang ulahkan pangkopi bukan menganggap bini itu Tuhan, kada ada. Semua orang yang masuk Islam mengucap 2 kalimat syahadat pasti manakala ditanya siapa Tuhanmu, Allah. Siapa yang kau tuhankan? Allah. Artinya yang bisa menolongi, yang bisa menjadikan, yang bisa mengolah hanya Allah. Ini yang paling bungul bin tambuk, ya kan? Nah, cuma dahanu kada beadab itu benar, kurang adab. Nah, baik. Illa makana, nah kecuali bepipinta baik lawan Tuhan muta'alliqan bil haq. Bepeder lawan Tuhan ada aturan, bepender lawan makhluk ada aturan. Amun orang ni kada menggiring aturan maka tersalah, baik ngomong sama Allah atau ngomong sama makhluk. Nah, ini aturan ini yang kita kaji begamat, ya kah? Bila pina lambat-lambat sampaikan ke Isa sama sekali lah. Ramai takannya situ. Mbah, pian nyaman aja boleh ulun makan. Pian ke gambut sini aja boleh. Nah, satu dulu cara berdoa dan meminta baik lawan Tuhan atau lawan minang lawan Tuhan. Makana ala wajhi ta'abbud, yaitu karena disuruh itu dulu. Kenapa jadi minta lawan Tuhan disuruh? Kada bisa-bisa ada. Kada berpikir seronganan kada. Kalau berpikir seronganan ada kepentingan. Ya kah? Mbah sudah pina miskin pepadah, mbah sudah sugih ranai, nya kepentingan. Tapi mun disuruh kada mahadang miskin, kada mahadang sugih, kada mahadang garing, kada mahadang sehat. Nangaran disuruh adalah Tuhan menyuruh berdoa tu waktu ud'uni, adalah ud'uni ba'da dhuhur, ud'uni pil marad, ada mintalah lawan undahatan bebangatannya garing, ada mintalah lawan undahatan tapelipit duit, ada pokoknya bapadah minta londa aja Tuhan. Minta apa kah? Nggak bisa aja Tuhan bepandir bapadah minta. Lalu Allahumma, kenapa jadi bebener ya Allah disuruh mengiau Allah? Terus kenapa jadi minta tolong lawan bini disuruh juga? Kededa anggapan seronganan tuh kededa. Kalau pang maanggap bini ini kau menolongi, kada. Tauhid telah menyatakan semua makhluk tidak bisa menolong. Tutuhid sudah. Tutuhid sudah. Tuhid, tutuhannya tauhid, tuhid. Ya Allah, artinya tauhid menyatakan makhluk la haula, itu tauhid yang bicara.
baik nang ada hidup ini atau nang sudah dikubur sama tiala haula. Kalau pang berbeda pian nang masih di masjid ni nah belain lawan nang pian karena dikubur sama tia mampus mati dah bertahan. Kalau pang bila dikubur kalau kau nolongi lagi waktu hidup nih kau menolongi itu ngarannya makhluk bisa menolongi. Makhluk ini tidak bisa menolongi. Tajak mati kalau cabut-cabut lagi ikat sedikit kita berpendapat makhluk ini kau menolongi bakapiran atau kene nang mati kalau kau nolongi nang hidup menolongi kafir juga. Maksud menolongi di sini memberi nang bujurnya kayak peguru ya kadang-kadang kau memberi bakas la ta'thira hafal kalau sudah disuki la ta'thira li syai'in tidak memberi bekas zatnya si makhluk lawan sifatnya si mau hidup ke mau mati ke hama itu bang hama jadi jenang hadangi melolo kiranya melulu nang di luar salik keluar hama ya sama maksudnya tuh sama dia makhluk maksudnya kisahnya sama nah ya nah terus kenapa minta tolong lawan nang sidin ini kenapa minta tolong lawan disuruh Tuhan nyuruh. Jadi bila kasih laho minta tolong lontong urat gitu minta tolong situnya itu bilanya mau menolong unda tak bilanya kada mau unda juga itu saraba unda gitu kan. Kalau pang bilanya mau menolong inya bilanya kada mau unda berarti unda nanti salahkan gitu kan kada bila mau unda bilanya kada mau unda tukang urut. Kalau nya umpama tukang cabut angin bilanya masuk angin datangin tukang cabut angin jangan bengkel. Ada bab waktul buyut min abwabi datangilah Tuhan melewat pintunya. Tangi tukang cabut angin paman cabutakan angin nang berbahaya jangan cabut bertahan kau bina paham nggak? Minta tolonglah. Kenapanya nih lita'abud semata-mata menjadi hamba yang patuh dan taat diperintah imtithalan lil amri ngaran hamba disuruh lalu datang ke kuburan wali itu dikubur hidup jangan wali wala orang umum dikubur hidup siapa bilang mati buktinya bila ziarah assalamualaikum ya wali Allah jalah ya ahlal umum lah dalil bahwa nang di dalam kubur hidup cuma syukurnya sidin menjawab kita kadang dengar syukurnya jakanya sidin tuh nah menjawab kita mendengar bisa ada jadi ziarah betuyuk pemakaman masuk melangi kuitan assalamualaikum ya ahlal kubur beimbai menjawab bertaan higa kanan kiri siup kira-kira itu secara umum. Nah wali juga gitu lalu datang banyak baca yasin ya Allah tabarak waqiah nama nabi saya ada nama baca qul huwallah aja 10 kali ada juga nama baca salawatnya sekali sal bacaannya nih itu berdoa mahadiahkan lawan sidinnya imbah itu wahai tuan walinya ulun misi masalah tolongi ulun bolehlah
boleh. Siapa bilang syirik? Apa bedanya minta tolong ulahkan kopilon bini? Hah? Malah itulah penghargaan kita dengan aulia. Itulah ta'zimnya kita dengan aulia. Nah, kenapa jadi meminta? Disuruh Tuhan. Di antaranya bilanya banyak dosa, ziarah ke kubur Nabi, minta ampun. Lo Nabi, bila Nabi maampuni, Tuhan pasti maampuni. Ulun ada masalah jadi minta urusan akan. Siap jabuan wali. Lapor sih dia. Oh, ya. Administrasinya tahu juga sih dia. Operasional kerja tahu juga sih dia. Sampaikan Nabi Muhammad batuh Nabi Muhammad pandar Allah Ta'ala jangan Allah Ta'ala kabulakan, selesai. Ada syirik bujur toh wallah. Kenapa? Asal kita bukan menuhankan wali. Munnya syirik jangan nang wali dikubur bini kita gin kita minta tolong ulahkan kopi, syirik juga. Amun kita menganggap bini nang bisa memberi bakas, ingatakan jangan sampai terjebak, tergoda, terturuti pandir-pandir orang bahapal nang memadahkan minta ke kuburan syirik. Kita minta ke kuburan itu maksudnya ke wali, kada syirik. Syed Ahmad Zaini Dahlan muftinya Mekah, seandainya kau bedakan manusia yang hidup bisa menolong, yang sudah dikubur kada bisa menolong, pertanda hatimu kada kuat tauhid. Kenapa berbeda? Kita tajak mati makhluk la haula, mau wali ke, mau nabi ke, mau rasul ke, mau makhluk umum, tidak memberi bekas, tapi disuruh tukang urut kita datangi. Nah, iya, paham gak dulu nah? Sal, ini paparak haul, buan Banjar, Tempuluwih ini jarah ke Sukumpul. Nah, tanpa para kaul hanya kajal. Kita orang Banjar, kita orang di sini itu giliran orang jauh, orang tahunan. Kita anak tiap hari di Kubah situ, kada apa. Mereka kesian setahun, amun ditulak akan dua. Kilam-kilaman mengumpulkan duit anak mahadiri. Nah, belang kesian. Ada nambah datang, ada berjauh lagi dah di Kubah situ begana. Ya, makan kada-kada. Saking apanya cintanya tuh. Ayah, kita dan mereka nak itu umpat coba aja. Kadang dulu, iya kita nih juga mau bahurang rami umpat jua. Dibaripan kesempatan lawan orang sama jurang sembahyang di Raudah tuh 2 rakaat salam, anggap 2 rakaat salam, anggap sampai 3 kali salam. Batu berjauh niatnya memberi kesempatan lawan orang. Nah, saat niat memberi kesempatan lawan orang, berapa ikung pun nang masuk di Raudah kita dapat pahala karena niatnya memberi kasam. Ini kodok 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, maka koyo boleh ke gedung mbah te anu bekesah unda alhamdulillah terdijan 20 kali salam di Raudah. Udah bunguli petugas ya, pura-pura model kayak nang sembahyang aja, Yasin kata barakah unda baca aja, atau unda pura-pura sujud, atau unda pura-pura tuli. Jadi ego dihiga Nabi. Iya kalau kada mikirakan orang, kita tamu, mereka tamu, sama kada pelagin. Ya Allah, kita mahadam mereka, mereka pun mahadam kita di Raudah. Yang bila 2 rakaat aja gen sembahyang di situ udah dapat padilat aja, karena Raudah kada masuk surga kecuali bersama kita. Asal sembahyangnya bujur.
Ya Allah, ada yang suka. Nah, ada sembahyang ngarannya. Atau gairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Nah, sembahyang ngarannya. Kayak panak meresa patir udah. Dipadahkan sembahyang tiap ada. Dipadahkan kadet ya rukuk. Kayak apa nih orang ini? Nah, sama aja ya Allah. Karena para aulia itu mereka hidup. Dan mereka bila sudah meninggal artinya berpindah ke alam barzakh, itu lebih bebas dari alam dunia. Kalau di alam dunia mereka punya kewajiban salat, puasa, tanggung jawab. Kalau di sana kan ada lagi kewajiban. Pokoknya sama Syekh Seman, ya Syekh Seman tolong datang. Ya Syekh Seman tolong ulun datang. Ya Syekh Seman ulun kada beiwak urus ronganan ya sidin. Kada beiwak dia melapor lawan Syekh Seman. Seandainya orang meninggal kita kada boleh minta tolong, apa artinya sih ya Syekh Abdul Qadir Jilani, ya Syekh Saman Al-Madani, ya Rasulullah dan lain sebagainya. Ya Rijalal Ghaib, ya Rijalallah, agithuna bihaqqillah. Itu yang disebut tawassul. Nah, ngatakan. Tapi ingat tadilah ngatakan. Adabnya satu ialah bahwa disuruh Tuhan datang ke Tuan Wali tadi, datang kepada makhluk. Ini bubuhan pesantren, datang ke orang sugih minta sumbangan. Jadi orang sugih idasta'anta fasta'in billah. Orang sugihnya termasuk hafal nih, datang ketek-ketek guru jauh hari ini bawa apa ngarannya kertas tuh proposal, membangun wisi 100 buah misal nih. Jadi datangi orang sugih, jadi orang sugih idasta'in billah. Bila nyawa bercari duit minta lawan Tuhan. Boleh guru jauh hari ke sini. Kayaknya kayak itu Pang. Nah, ya Allah. Sidin jadi mendatangi makhluk disuruh oleh Allah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ya Allah. Nah, wa ta'addubi. Kedua, jadi mendatangi makhluk karena melaksanakan adab dan akhlak, yaitu menghargai, bukan menuhankan. Menghargai bukan menuhankan. Lah, ingatakan kita minta tolong lawan makhluk karena menghargai, menghormati, memuliakan, menghargai. Dan Allah senang benar bilanya kita berakhlak menghargai orang. Allah senang benar. Kenapa? Karena bila kita menghargai makhluk, hakikatnya menghargai Rasulullah. Karena makhluk yang hakiki, yang menurut pandangan orang-orang sufi seperti Habib Ali Sahibil Maulid, seperti yang lain-lainnya, fala tajidu makhluqan fil wujud ala mithali. Menghargai siapapun sama menghargai Rasul. Karena makhluk adalah hakikatnya nurnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Urang bahari bepender dan bedalil, nyawa jangan menyakiti jasad karena Nabi Adam yang akan tersakiti. Nyawa jangan menyakiti hati karena Nabi Muhammad yang akan tersakiti. Nyawa bahagiakan jasad orang, Nabi Adam yang senang. Nyawa bahagiakan hati orang, Rasulullah yang nyawa senangi. Nah, kalau Rasulullah yang kita senangi, Allah napa? Ini ta'adub, ini akhlak, ini adab yang kita bawa ke sana kemari.
Justru itu tidak sempurna iman seseorang kecuali dia senang memberikan sesuatu kepada orang lain, seperti bila sesuatu itu didapatnya inya pun senang. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Waktu kita kayak apa orang senang, kayak apa orang gembira, kayak apa orang bahagia, kita hargai. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Nah, deng ulahan pangkopi, hargai ulahan Allah nih. Bependernya ke sini menghargai. Kenapa jadi bepender ke sini? Satu, tadi disuruh juga ke sini. Yang kedua, kenapa menghargai? Bila kita menghargai ini, Allah senang. Senang benar. Senang benar Allah Ta'ala. Malah amun kita telah kesilahu betatakun lawan tuan guru di mana alamat Allah Ta'ala. Kenapa aja nang tuan guru anunya betakun alamat Allah Ta'ala? Karena menurut di dalam tauhid, bila minta tolonglah kepada Allah. Maka alamat sidin di mana? Nah burut. Karena nang menolongi kesilahun hanya Allah. Jangankan Allah Ta'ala, tuan guru aja mah dah kan bungol. Ya Allah tuh logika sudah. Artinya kawan bungol aja nyawa mencari alamat Allah. Hah? Lojo tambuk mana? Jangan alamat Allah sampai wehini nah. Ayo ting-tingnya kada dapat alamat makhluk. Andi mau apa lagi sudah? Apalagi nyon cari alamat Allah Ta'ala. Nah, lalu jar Allah nyawa bila kesilahu ini nah, ada artis, ada makhluk yang unda berikan sebuah keistimewaan, kemuliaan dan penghargaan. Inya ini memerankan, bisa menyembuhkan kesilahu. Maksudnya memerankan yang bisa tuh unda. Siapa Tuhan? Datangi makhluk unda. Nah, disuruh ke situ dan menghargai orang. Ini akhlak. Inilah sebab kafirnya iblis. Karena kada beakhlak, betauhid tapi kada beakhlak. Lun dah mau sujud kecuali lon pian. Nah menyuruh nyawa tulis saya unda jar Tuhan. Nang menyuruh nyawa tu nah sujud karena Nabi Adam tu unda. Kada mau apa? Kada masih. Dah. Nah, ini kada beadab nih iblis. Tauhid harap sampai jadi guru di langit pertama, kedua, ketiga, berapa tahun jadi guru tauhid sampai dikenal sebagai senior di kalangan malaikat. Tapi kala disuruh untuk sujud kepada Nabi Adam, kada mau, padahal nang menyuruh Allah Ta'ala. Nah, kala kita disuruh minta tolonglah kepada nang lain. Tuhan, ulun kada hendak minta tolong kecuali ulun pian. Nah, ya Tuhan, ta'liminya, ta'limina. Nah, ya Allah, kita banyak bisi wali-wali, ya Allah, nang di muka bumi ini, masya Allah. Datangi kuburan mereka, hiduplah mereka, hidup. Kada boleh ziarah di atas kuburan, akur. Siapa nang melarang menyuruh? Ziarah itu di pinggir. Menziarah di atas kuburan sama duduk di atas bara api neraka. Bujur di atas. Akur. Mun dihiga, ziarah dihiga. Beradab ya Allah, beraturan, bertunduk kepala. Karena di dalam kuburan pasti ada orangnya. Kada ada sejarah dalam kuburan, kada ada orangnya. Ya Allah, itu nang lalu jar, bila engkau telah berhadapan dengan makam Rasulullah, maka hadirkanlah Rasulullah ada, agar engkau tidak lagi memikirkan yang lain dari Rasulullah.
kada usah mikir akan dunia, kada usah mikir akan apa-apa. Saat di muka makam Rasulullah dalam kuburan pasti ada siapa. Lalu fokuslah mata hati lawan Rasulullah. Setelah itu disunatkan engkau mengucap salam kepada Rasul. Kalau fokus sudah hati di dalam kuburan ini ada Rasulullah, baru assalamualaikum ya Rasulullah. Amun lagi berpikir nih pagarnya nih amas kah, kadak anu kuning nih, anu bahannya nih besi kah, amas sambil berpikir assalamualaikum ya Rasulullah, itu kada ada. Karena bepender hati ke lain. Iya lah. Yang terhormat Bapak Gubernur di sini, yang terhormat wali kota di sini. Ini kada yang terhormat Bapak Gubernur ke situ mata kesinggung sidin. Nah, ya kah? Dalam kuburan pasti ada orangnya. Ada sejarahnya dalam kuburan, ada orangnya. Lalu fokus, setelah kau fokus menghadirkan, kada ada lagi di dalam pikiranmu dunia. Kayak apa cara supaya jangan ada dunia? Pandang Rasulullah. Kayak apa supaya mencungulakan Rasulullah? Di dalam kuburan ada sidik. Lalu fokus saya hanyar assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah, assalamualaikum macam-macam, salam sampai di situ anak berapa puting. Hanyar salam kepada Sayyidina Abu Bakar, salam kepada Sayyidina Umar, balik lagi hati kepada Rasulullah. Ujar Tuan Guru Husin Qadri dalam kitab manasik beliau bahwa seyogianya orang yang ziarah ke makam Rasulullah jangan meninggal permintaan dua. Satu nang dipinta, minta ampun, minta ridho. Ya Rasulullah, bakti lawan kuitan disuruh, durhaka lawan kuitan konol dosanya. Bakti lawan pian disuruh, durhaka lawan pian lebih konol daripada kuitan. Ulun ini banyak kada masih, banyak disuruh hipian kada menurut, bayang tapi kakaruan, ibadat kada tapi kakaruan, pian nyuruhi ulun melawan, ampuni ulun ya Rasulullah, maapakan ulun, ridhoi ulun, pandir situ bahasa kita aja, dosa bahasa Arab kada bisa juga, iya lah, minta ampun bahasanya terserah, nah ya Allah. Itu misal terus habis minta ampun minta syafaat, karena di akhirat ya Rasulullah ulun perlu syafaat pian, tolongi bari ulun syafaat. Kada kawa kayak itu di Madinah weh ini begilir setumat aja berdiri suruhnya berjauh, tarik Indonesia ini mau lolo juga juhud ya. Ano tahu atau jo mau lolo maksudnya tuh kan bila bagana macet buka jalan nih bujur juga bahari sunyi sekarang ya keadaan oke. Setelah itu cari wadah duduk di dalam masjid. Nah bepandir hati lawan Rasulullah, ini rumah sidin, ini tempat sidin, ini istana sidin, yaitu masjid di Madinah ini ngomong. Nah dua nih jangan kada. Lalu jar gantinya ya nang gambar makam Rasulullah, istilah hadapi mau berdiri mau berduduk hadapi, yakini di dalam gambar di dalam makam ada orang jujur kada. Lalu pokos hanya beri salam lon gambar tadi, assalamualaikum ya Rasulullah atau assalamualaikum ya Habiballah atau assalamualaikum ayyuhan nabi dan seterusnya. Hanya ya Rasulullah terserah bahasa ulun tampun banyak kada masih ini gambar mang dihadapi boleh betul minta syafaat imbah itu macam-macam mainnya lagi cuma dua tuh yang tertinggal. Nah ini berhubungan dengan minta tolong lawan makhluk. Kenapa disuruh, kenapa menghargai ulun ya Rasulullah banyak urusan, mudahan selesai berberkah pian senang. Ngomong apalagi di masjid Madinah situ ini merotet tuan rumah menghadapi kada dipenderi merotet kawan kawal
Berapa kilo nukar kurma sudah? Setiap orang masuk dalam masjidnya Madinah berarti telah masuk rumahnya Rasulullah. Hah? Ya Allah. Paham nggak? Jadi lawan Rasulullah. Karena ziarah ke makam wali sama. Nampi nak ketujuh ziarahan ke wali songo nih. Ya Allah. Tulakan bebinian sebis biar laki ke sini makanan. Sian laki. Mie goreng, dia mie goreng. Ada bisa bemasak. Mie goreng, dia mie goreng, mie tadi bang. Kada ada kebisaan bang, pondokan bang. Hehe, bisanya di pondokan tuh mie. Itu bang. Sian. Bini makam ziarah ke Wali Songo, begambaran, ketawaan, duit laki habis. Kada mendoakan pulang lawan laki, ya Rasulullah. Kada ingat lawan laki di rumah, kayak mau dikada balaki. Beijin lo buai lawan laki, mon laki meiji ini akur mon kada usah gin, kada apa-apa jua. Mun wali menghadapi usia aja wali, kada beiji di sini juga. Iyalah. Tuh di rumah tuh wali pian nakipian dah wali napa wali selawar handap anu ini termasuk perlawanan orang. Kada kawa memang laki pian harus selawar handap bila lawan pian ini mau pang selawar panjang terus jaka tidak ada betianan pian. Anu artinya coba dihargai wali di rumah. Wali napa wali yang lor handap gawian. Selawar handap kepa. Selawar panjang terus. Nah itu jadi kadang-kadang lah bingung juga kama kulawan ada ziarah pernah. Tulisan di pagar ziarah tuh salamullah ya sadah minar rahman dan seterusnya lah ada di situ kalimat faqumu wasfa'u fina ilar rahmani mau ya wali tulungi ulun beri syafaat ulun bantu urusan ulun kayak itu kalau faqumu wasfa'u fina ilar rahman maulakum itu kalau kalimatnya bro artinya minta tolong lawan dihiga salamullah ya sadah betulis jangan minta ke kuburan jadi nang mana nangku asini jatuh nangku asini nang mana sebuting melarang minta lawan wali sebuting salamullah ya sadah nang mana jadi jako salamullah ya sadah gitu karena di dalam salamullah ya sadah ada faqumu washfa'u fina ilar rahmani maulakum minta tolong sama wali kita kenapa pakai jamak ya litta'zim waja'alna minal ardi minal ma minal apa kami jadikan jar Tuhan kayak Tuhan tuh banyak kami jadikan langit gotong royong Tuhan tuh bolah langit ya ini bongolon bahasa gini ini ngarannya apa mu'adzim nafsahu waja'alna hanya kami nang molah langit lain pada kami kada ada nang kawannya molah faqumu washfa'u pian nang tolongi ulun pian nang kau urus kami pian nang kau nolongi itu syirik ya syirik menuhanakan lah ini jangan pandir kita di kampung syirik minta lawan ke kuburan syirik minta lawan ke kuburan iya nang kada ada waninya ziarah bapender lawan wali nih wali ulun kerja dirinya takutan syirik mun nang itu kada usah ada minta tolong makhluk sebaik pun kada boleh minta tolong lawan makhluk udah boleh bisa lontangan pacul ini makhluk juga minta suapi lontangan kalau Allah Ta'ala lontangan
makan lawan Allah Ta'ala ya betangan, hargai dong yang diulah Allah. Nah dari ta'abbud dan ta'addub wattiba'il amri, ya kah? Ya kah? Wa idharil faqati. Kenapa jadi minta? Sudah tahu aturan ngelak, minta lawan Allah, kenapa gerak? Memang perlu. Allah itu segalanya bagi kita. Allah segalanya bagi kita. Masya Allah. Kita jadi bepepadah, Tuhan tolongi Tuhanlah, gani Tuhanlah, bantu ulunlah. Kenapa jadi bepender kayak itu? Karena kita menganggap sidin segalanya. Izharil faqat, menampaikan keperluan kita, butuh kita sama Allah. Ya kan? Kita perlu Allah. Bisa. Lalu bepadah. Ya kan? Nah. Allah Ta'ala, Tuhan, ulun minta sugih ya Allah, ulun minta duit ya Allah. Santai aja Tuhan, santai. Tuhan, berkat Rasulullah bari ulun duit. Wah bihimat Tuhan dengar. Mustahil Tuhan kayak manusia lah. Ini contoh ulun aja. Bila membawa ngaran Nabi Muhammad, perhatian khusus Allah berikan. Ya Allah, ulun datang Bapak aja Tuhan, tu umat kekasih pian banyak menggawi dosa, termasuk ulun penakalnya. Tolong umat kekasih pian ini ampuni dosanya. Apa kata Allah? Demi nama kekasihku ku ampuni semua. Nyata bawa orang harap nang orang ini disayangi benar oleh Allah Ta'ala, bawa itu menyogok Allah. Allah ketujuh aja. Nah bila orang telah datang cekah itu sebenarnya apa? Cekah kalahan pada sombong, kata tahu muha moho masuk uciaki Tuhan maling, orang bawa ayang orang itu penjaga langit pertama kala Jibril mengetok tekipiknya, karena peraturan hitam putih pintu langit tidak dibuka selamanya kecuali masanya tiba. Ini kenapa Jibril beketok? Karena tahu jawaban saya pernah mengetok tekipik kayak satpam di langit pertama nih. Siapa di luar? Ujar nang langit pertama, Jibril. Lawan siapa? Lawan Nabi Muhammad. Ya kah? Anu ampunnya langit anak belang. Karena kau akan dibukai. Jakanya Jibril ya. Bapaknya ke sini. Belum lawang belum terbuka. Kadandang bawa nina Nabi. Buka. Di langit kedua kayak itu juga, di langit ketiga kayak itu juga, ya. Di surga ada dibukai lawang. Siapa? Jibril. Papa nih bawa nih pangna di gaul ulun nena. Oi buka lawang surga enggak ada diampihin nabi. Ini ampunnya nang masuk nih ampunnya. Kata kawan ditolak-tolak. Kenapa? Bawa Nabi. Jangan tidak ada terbuka langit pertama, kedua, ketiga, keempat sampai ketujuh. Ya, sampai ke surga. Nabi Musa pulang saking menghargai Rasulullah, bukan karena mau uyuhakan. Anu kayak kabar disuruh Tuhan sembahyang 50 kali sehari semalam umat ulun. Kada kebanyakan kejadian Nabi Musa. Pengalaman ulun, umat ulun tuh ya kuat-kuat, gagah-gagah 2 kali aja sehari, tapi napa nyembahyangnya kada pang merendahkan umat pian tuh kan ala halus, kada tapi kuat kayak umat ulun 50 kada maras lah pian. Rasulullah kan raufun
naik ke atas minta keringanan. Apa aja dang diminta Nabi, Tuhan kada sawat istiharah. Kan apalagi bahasa aku nih. Ini antara kekasih dengan kekasih. Terus turun pulang. Karena jar Nabi Musa waktu ke atas bilanya bulik babar. Nabi Musa bulik siapa 5 dikurangi. Masih banyak ya Nabi Musa itu. Coba umat ulun 2. Bisa umat pian menyampat 45 dalam sehari semalam. Banyak yang ada sembahyang. Sampai kurang-kurang berapa 9 kali lah. Hatan 5 tuh gitu. Apa jar Nabi Musa? Bahasa minta ulang. Bahasa. Masih minta lagi. Bukan menguyuhkan. Nabi Musa pernah meminta agar Allah bertampai dalam hidup sini. Rindunya Nabi Musa, keinginan luar biasa Nabi Musa kepada Allah, cintanya, ma'rifatnya, namun Allah kabulkan dengan betajalli di gunung hancur. Musa siuk. Berpikir Nabi Musa, oh ini kada kawa dikarasi, memori kad terbakar. Nah, ini harus cari jalan. Nabi Musa orang kada pernah putus asa. Lalu Sidin menemukan jalan. Biar kada melihat Allah, biar yang penting melihat orang yang melihat Allah. Itu sir. Kenapa Nabi Musa menyuruh pulang balik? 5 tugin ya Nabi Musa. Bisa banyak umat pian yang kada menggawi, maka desa bujur. Bujur nang jar Nabi Musa ini nah. Sar bujur. Ini dasar bujuran. Kada berdustaan Nabi Musa tuh. Tahu orang kasap lah. Sudah gini ya Nabi kesini jangan, Masya Allah. Yalah turun naik ke bawah. Ya nyampaikan nang 5 nih tetap. Bependeran tarus nih antara ayang dengan ayang tasyhadu fihi dzat lidzat wa tatalaqa wa tifar rahmat bi aidil khudu' wal ikhbat. Orang bercinta dengan mesranya menunjukkan bahwa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad adalah nabi pilihan yang makrifat dan cinta serta rindunya melebihi nabi-nabi yang lain dengan bukti Isra dan Mi'rajnya beliau. Nabi Adam kada, Nabi Nuh kada, Nabi Musa pernah minta kada. Setelah mereka tahu betapa pilihan Allah adalah Nabi Muhammad, pilihan Allah yang paling disayang Allah adalah Nabi Muhammad, mereka pun datang kepada Allah. Nabi Musa pernah datang, Nabi Isa pernah datang, para nabi pernah datang ngomong sama Allah, ya Allah, lepas pangkat kami menjadi rasul, menjadi nabi, menjadi ulul azmi, biarkan kami menjadi umatnya Nabi Muhammad. Karena tahu Nabi Muhammad ini hebat banget. Hargai dong Nabi Muhammad, puji Nabi Muhammad, Allah senang. Gembirakan Nabi Muhammad, Allah senang. Dan orang yang suka menggembirakan Nabi Muhammad, menyenangkan Nabi Muhammad, itulah ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik ya, amalkan. Kullu maddahin li taha abadan laisa yudhah. Seseorang yang tiap hari, tiap malam memuji, membesarkan, mengagungkan dan memuliakan, menghargai lawan Nabi Muhammad, maka orang itu seumuran ada pernah hidup menderita. Kenapa? Karena orang itu mendapat ridho daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi kayak ini aja latihan. Ya Allah, kita tolong lawan bini bilanya mengabulakan syukur kada kayak itu gin dulu latihannya. Kita nang awam nih jangan menyenyangin supaya sadar ini Allah. Nah bilanya bini mau Allah, bila bini kada mau Allah juga. Nah Allah jadi mau ada alasan, Allah kada mau ada alasan. Dan pulang yang dipakai Sidin ini adalah kekasih Sidin, yaitu Nur Rasulullah. Allah hanya memakai kekasihnya, Allah hanya memakai kekasihnya, Allah tidak pernah memakai yang lain dari kekasihnya.
Tolong, jangan kau sakiti Allah, jangan kau sakiti kekasihnya. Kalaupun kada kabul hajatmu minta ulahkan kupi, maka jangan pernah kau mempermasalahkan itu dengan Allah dan kekasih. Jelas? Paham? Mudahan Allah menolongi kita untuk mencoba mengamalkan ya tunggal gamatan lah, tunggal gamatan. Inilah yang disebut dengan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allah itu yang memberi rezeki, tapi yang dipakai Allah tukang baginya hanya Sayyiduna wa Habibuna. Allah memang yang menyembuhkan kesilahu, tapi yang dipakai untuk menjadi perantara hanya Sayyiduna wa Habibuna. Allah memang yang menghilangkan penyakit angin, tapi yang dipakainya hanya Sayyiduna wa Habibuna. Lalu terucap kalimat indah, Salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, tambahilah rahmat kepada kekasihmu, karena yang pantas dapat kelebihan tambahan rahmat hanya kekasih. Lain dari kekasihmu tidak ada yang pantas untuk dapat tambahan rahmat. Ini tahun baru, marilah kita saraba baru. Tahun baru apa ini? Tahun baru-baru. Karena hari selalu baru, mari kita mencoba untuk melihat, merasakan, dan menikmati betapa Allah melayani, memperhatikan, menjaga, menemani kekasihnya yang luar biasa. Ditemaninya, disayanginya, diperhatikan. Tangan ini bergerak, tanpa perhatian Allah kepada Rasulullah, tangan ini takkan bergerak. Tanpa perhatian Allah kepada Rasulullah, kaki ini tidak akan berjalan. Tanpa perhatian Allah kepada Rasulullah, mata ini nggak bisa melihat. Tanpa perhatian Allah dengan Rasulullah, telinga ini kada mendengar. Semua berkatnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Amun ada geretek di hati meminta kepada Allah, bawalah Nabi Muhammad. Birahmatika, bifadlika, bibarakati nabiyika. Semua kalimat itu menunjukkan bifadlika, dengan anugerahmu yang agung Sayyiduna Muhammad. Birahmatika, dengan rahmatmu yang pilihan kekasihmu Nabi Muhammad. Bi Muhammadin, makin jelas lagi. Bawa. Bila kabul, Allah yang kabul. Bila kada, Allah punya alasan. Allah selalu sayang dengan kekasih. Dalam cinta sayang Allah tidak selamanya mengabulkan, tapi juga tidak selamanya menolak. Dalam memberi Allah sayang, dalam menolak Allah sayang. Semua adalah cinta Allah. Kenapa Abu Lahab panjang umur? Karena Allah sayang lawan kekasih. Terpanjang lo umur Abu Lahab. Jangannya umur Abu Lahab itu 2 hari aja. Sian Nabi Aura Abu Lahab jana majajar. Ayo, kalau bujur Allah sayang lawan Nabi Muhammad, jar mati ya Abu Lahab. Abu Lahab itu mengganggu kehidupan Nabi. Allah punya cinta, dan bahasa cinta itu dipahami oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Beliau kemudian disuruh hijrah, mau, karena cinta itu dipaham oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Nyamun paham bahasa cinta, ada mengual guru. Kenapa kucing itu jar membawa anaknya biigut? Itu bahasa cinta kucing. Diigutnya lah, hiritnya, nah anak ini juga. Nang kedua, kenapa jadi kucing itu meigut himpo ada kawa? Itu nang nyata sudah, mau insidennya mehimpo gugur. Karena betisnya 2 aja berjalan, kurang betis 4. Tanam sudah gue tahu ya. Nah,
Ammal arifuna fala yarawna ghairallah. Adapun orang yang sudah mesra pinandu lawan Allah, mereka tidak pernah melihat hatinya kepada yang lain dari Allah dan Rasulullah. Dua itu aja, lain. Fatalabuhum laisa minal makhluk fil haqiqah. Seandainya mulut mereka minta tolong kepada makhluk, falaisa. Fatalabuhum laisa minal makhluk fil haqiqah. Karena mereka tahu aturan, karena mereka melaksanakan perintah yang melakukan kopi, hakikatnya mereka minta tolong kepada Allah. Kenapa mengiau ayang menghargai kekasih Allah? Kenapa mengiau wali menghargai kekasih Allah? Kenapa jadi mengiau para nabi, para rasul? Karena menghargai kekasih Allah. Terus kenapa jadi menghargai? Disuruh. Kenapa jadi mau? Disuruh. Alasannya apa? Kada harus tahu alasan. Bila perintah laksanakan. Apalagi alasannya ada. Ini kekasih orang. Jar Tuhan ke situ hargai. Dua. Ini adalah memang kaini jalannya. Amun kasilahu datang ke Allah Ta'ala babila batamunya. Datangi tukang urut. Masya Allah. Yalah. Ya. Mudahan lah. Ya nang kasidah itu mereka semua nang kullu maddahin bi taha abadan laisa yudam. Tiap waktu, tiap detik mereka yang memuji kepada Rasulullah tambah naik pangkat dan kedudukannya. Kenapa? Ya karena kayak itu. Karena memang itulah yang terjadi. Allah. Ini lampu ini benyala. Allah sayang lawan kekasihnya. Ini jadi pina dingin. Allah sayang lawan kekasihnya. Nah, apalagi sudah orang bercinta. Biasanya kita bila menonton film cinta tuh himong hati. Menonton film hantu tuh hutan hati. Nah ini film cinta yang kita tonton. Mudahan Allah beri kita taufik hidayah. Wa in kana minhu bihasabil zahir, sekalipun permintaan muntung mereka kepada makhluk secara zahir, tapi hakikatnya nah itu tadi nang dihadangi adalah Allah. Tetap mereka menuhankan Allah. Justru setelah menuhankan lalu beradab lawan Allah. Apa perintah Allah? Datangi kekasih. Banyak hadis-hadis sahih yang menyatakan tawassul dengan Rasulullah. Hadis-hadis sahih. Nabi Adam jujurannya di dalam kitab Bajuri selawat kelak. Nah, disuruh membaca 100 kali sekali hinak kada kawa separuh aja. Itu nang rancak jujuran tuh hutang tuh gara-garanya tuh. Biasanya tuh manusia. Jadi wahini jar guru jar pokoknya hidup nih, tapi ada banyak duit lagi, apa serabanya sudah berjualan tapi payu, usaha tapi payu, pina berjual ini murah, berjual ini murah, jadi kata enak menjual, orang nama nukar ini mandak murah terus, Joko sebuting jenang larang jujuran. Berjual rumah gue murah gini, dan mau larang berjual tanah murah, tapi bila inya nah menjual larangan lo jual. Jadi kayak ini aja sudah salawat zikir nah tuh ya, jadi paham sudah lah. Salamullah ya sadah minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum talabnakum qasadnakum tugisuna
bihimnatikum. Apalagi paqumu washfa'u fina ilar rahman. Tiganya betulis jangan minta tolong. Lo bingung makanya pendan paqumu washfa'u. Wahai wali tolongi kami. Hiduplah si Dinjar, hidup. Kepercayaan aja mati lu nyawa. Masya Allah, Masya Allah. Nah jadi hasilnya kalau minta lawan Tuhan kayak itu juga, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Kudus. Kenapa disuruh? Terus kenapa jadi bepadah memadahkan perlu lawan Tuhan? Jadi minta nih perlu, perlu setiap waktu, setiap saat. Allah segalanya bagi kita. Kalau lawan makhluk bang disuruh dan menghargai dan memang perlu sama Allah, justru perlu sama Allah lalu perintah datang, minta aja ke situ aja Tuhan. Kenapa mau ta'addub, mengamalkan akhlak sebagai hamba, siap diperintah walaupun kadang-kadang sedikit bingung. Maka pian Tuhan nang menolongi, kenapa disuruh ke situ ulun? Maka pian nang kau menolahkan, kenapa disuruh ke situ? Kadada berpikir itu ta'addub, siap ya Allah, ulun datang ke Rasulullah, ulun datang kepada wali. Nah jadi mari kita mencoba untuk membujurakan, membenarakan, mencari nang bujur, menuruti nang bujur. Jangan sampai kita tersalah lah, minta tolong kepada yang lain dari Allah itu maksudnya sabab. Minta tolong kepada Allah itu maksudnya minta ulahakan. Namun menurut aturan Allah boleh kita minta tolong kepada makhluk sebatas menjunjung perintah Allah, menghargai makhluk tersebut, dan Allah yang menyuruh kita sebagai hamba sami'na wa ata'na. Dan memang prosedurnya ya memang kayak itu adanya. Insyaallah Selasa akan datang ditambah lagi keterangan lebih sempurna. Mudah-mudahan kawa dan bisa kita mengamalkan. Ini yang dapat dulu dibacakan. Mudahan kita dapat berkah dari kitab dan pengarang dan daripada majelis. Mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita, Allah kabulkan hajat dan doa kita, dan Allah mudahkan segala urusan kita. Minta rela, minta maaf parak jam 6 saya pian bulik. Minta rela kalau ada tekalang macet apalah, minta rela minta maaf benar dunia dan akhirat. Ampuni ulun, ridhai ulun. Allah